Go. ej tata, im kōjparok ippān rūkaki ro lale an ro jeṃaanḷọk ilo an program. Im priority. Ewe. Ej bwilin eo, rūkaki eo ej ba, Jeḷā an eḷap, eḷap ṃokta eo jen kōḷḷā envelope in. Ṃokta kaṃṃoolol kile president eo, meñe ej pejin. Barāinwōt deacon rein, Brother Sylvester, barāinwōt Brother Lijo, im aolep eṃṃaan ro me rej pād ilo department in an eṃṃaan, barāinwōt youth ro. Bar kaki juon envelope, eṃṃaan rein ear jab kōṇaan pād wōt, raar bar kōpooje ñan im ilo etan aolepen eṃṃaan ro, ḷadik ro ilo youth, raar bar kobatok, deacon rein, president eo. Kōn kōṇaan kaṃṃoolol eok bwe jeraaṃṃan. Anij en kōjeraaṃṃan eok. Koṃṃool tata.